kami kerina jumpa i bas Rumah si Badia. Temin Kam, o Bapa si mulia, gelah kerina badia jadina. Salsali pusuh kami, layasi ukur kami, pengarapen reh teguna, kiniteken reh paguna. Wari ras berngi enggo ibentasi, keleng atendu tetap nemani. I bas berat Kam lalap nampati, i bas susah Kam si ngelayasi. Salsali pusuh kami, layasi ukur kami, pengarapen reh teguna, kiniteken reh paguna. Mejuah-juah man banta kerina, malem ateta i bas penemani ras pengarak-ngarak Tuhan geluhta. Banci denga kita bengket ku berngi peempatken pekan penatalayanenta, tentuna e jadi sada keriahen man banta. Sekali enda kita ercakap kerna paksa si payo, e me paksa si ibereken Tuhan man banta, lako si isi ras si pakeken rikutken si ngena ateNa. Tek kita maka Tuhan enggo ngaturken kerinana alu mehuli. Mari perpulungen ni Tuhan ras kita ertoto. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, meriah tuhu-tuhu akap kami, o Tuhan, i ja bas berngi enda pe ipatankenNdu denga kami, guna kami banci ngikuti kebaktin penatalayanen kami. E maka, o Tuhan, i bas meriah ukur kami enda hadir Kam ku tengah-tengah kami, gelah kai pe si jadi renungen kami bas berngi enda, tuhu-tuhu banci ikuti kami, irenungken kami, ras bage pe idalanken kami bas kegeluhen kami, terlebih bas menghadapi kerina aktivitas pelayanen kami, kegiatan kami bas tahun 2021 enda. E maka Tuhan, hadir Kam ku tengah-tengah jabu-jabu kami, aminna pe bas kebaktin enda kami i bas jabu-jabu kami nari sekalak-sekalak, tapi la ngkurangi kinihamaten kami man Tuhan, ras la ngkurangi kehadiren Tuhan bas tengah-tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak. E maka arak-arakNdu kami kerina, o Tuhan, i ja pa pe kami ringan, i ja pa pe ikuti kami kebaktin enda, gelahna tuhu-tuhu kinirsadan kami bas Tuhan tetap igejapken kami. Bapa si ni Surga, ibenaken kami me dage ate kami kebaktin kami enda. Pasu-pasuNdu, serayan-serayanNdu si mabai kami bas kebaktin enda. Emkap si mabai kami bas liturgi, bage pe si mabai kami bas peseh kataNdu kari. Gelahna arah liturgi si ibabaina pe banci tuhu-tuhu ikuti kami alu mehuli, ras tuhu-tuhu banci iangkai kami kai sura-sura Tuhan bas geluh kami. Bage pe kari kataNdu si peseh serayanNdu. Kamlah si ngerana arah serayanNdu enda, o Tuhan, gelahna kai si ipeseh serayanNdu tuhu-tuhu banci seh man kami kerina, bage pe banci ipakeken kami bas kegeluhen kami kai si ngena ate Tuhan, gelah tuhu-tuhu sura-sura Tuhanlah si seh si jadi bas kami kerinana. Bagendam, o Tuhan, benaken kami dage kebaktin kami enda. Reh kami ertoto ngadap man baNdu, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Haleluya. Amin. Mari senina ras turang, sipuji Tuhan, alu ras kita rende i i bas Kitab Ende-endenta nomor 348, bait 1, 2, ras pepituken. Sembah perlu i bas doni enda, endesken bingke bas kegeluhenta. Ersembah en pedah kata Dibata, pehaga Tuhan bas kegeluhenta. Isuruh Tuhanlah kita ersembah, peturah penggejapen si meriah. Kita dilohna la tutus min gelah, ngajuk kerina teman reh ersembah. Ersembah en kap kelu tep-tep wari, lagu lang kata cidahken mehuli. Mari ersembah Dibata si dahi, cidahken ukur erbahan mehuli. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si ngaturken kerina paksa-paksa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si tetap nehken keleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si numpak-numpak kegeluhen manusia. Perkuah ate Dibata Bapa ras AnakNa Jesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Ngaloi Jesus, "O Nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu. PaksangKu lenga seh." Ibuat i bas Johanes 2 ayat 4. Mari ras kita kerina rende muji Tuhan. Kita rende i bas Kitab Ende-enden 335, si endeken bait 1 ras 2. Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarisa, Tuhanku jadi gurungku i bas kerina geluhku. La lit ngasup la gegeku, dalani wari-waringku, ku dalanku kap Dibata, si perkuah ras erkuasa. Pertoton mentasi paksa-paksa si ibereken Tuhan. Useken min keleng atendu man kami tep-tep erpagi-pagi. Bereken min kami kemalemen ate. Cidahken min perbahanenndu man suruh-suruhenndu. O Tuhan Dibata, pasu-pasu min kami. Mari ras kita rende sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 298, siendeken bait 1 seh 3. Bijar matawari enggo kap nerangi kerina negeri. Jumata pe Sabat, kerangen si merata mehuli teridah. Terang ersinalsal kerina merandal, tangkas kuidah Bapa si ni Surga, Bapa si erkuasa, Ia kusembah. Wari-wari geluhku, e pe pemerendu, ijujurkenndu. Ermengkah ateku bekas penjayamndu, puji man bandu. Turang ras senina, seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas 2 Petrus 3 ayat 8 seh 9. Iogeken kami. Tapi, o teman-temanku si kukelengi, ola kam lupa si sada enda. I bas Tuhan sada wari bali kap ras 1000 tahun, janah 1000 tahun bali ras sada wari. Tuhan la kap melet ngelakoken kai si enggo ipadankenNa. Bagi lit kalak si erpengakap bage, tapi saber Ia nandangi kam, sabap la atena sekalak pe ikernepken, tapi gelah kerina min jera i bas dosa-dosa nari. Sibarendam pengogen kata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen Tuhan, sope kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Bapa si mada kegeluhen si tandai kami i bas Yesus Kristus, isehken kami bujur man bandu i bas paksa enda, erkite-kiteken tetap ipekena-kenandu denga kegeluhen kami, sebab kami kap sikerajangenndu. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda ersikap ate kami lako megiken katandu arah kemahenNdu nari, i bas pekan penatalayanen wari si empatken enda. Ertoto kami, segelahna Kam tetap si masu-masu kami, si ndemi pusuh kami salu kuasa KesahNdu si Badia, segelahna katandu e banci idengkehken ras ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe Kam tole si masu-masu kemahenNdu si melasken katandu, pakekenNdu ia Tuhan, urapindu ia, segelahna ia mampu erberita nandangi perpulungenNdu jadi kemuliaan man bandu, Tuhan. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Kristus Yesus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Senina dingen turang i bas gelar Yesus Kristus, Kata Dibata si menjadi bahan khotbahta si seh man banta i bas paksa enda, ibuat i bas Kitab Pengerana, bindu 3, menaken ayat 11 seh 15. Kitab Pengerana bindu 3, menaken ayat 11 seh 15, iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo. Ia nge si mereken man banta kerincuhen lako meteh warinta si pepagi. Tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen lako ngertiken perbahanenNa. Kueteh maka la lit si terulin man banta seakaten ersenang-senang, janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem, janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta. Kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup ngkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata gelah malang kita man baNa. Si jadi genduari, bage pe si jadi pagi, nai pe enggo me jadi. Dibata nge si njadiken kasa kai si enggo jadi janah jadi ka pagi mulihi. Si jenda pengogen kata Tuhan. Kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Shalom. I bas paksa enda meriah tuhu ukurta, enggo banci kita jumpa i bas paksa enda lit i bas mejuah-juah. Terlebih-lebih secara pribadi aku meriah kal ukurku, enggo banci iberekenndu kesempaten man bangku lako nuriken kata Dibata i bas paksa si enda. Kekelengen Tuhan, Kitab Pengerana, bindu 3 ayat 11 seh 15 enda nuriken lima hal man banta i bas paksa enda rikutken pengalaman penulis Kitab Pengerana enda. Kai kira-kira lima hal si menjadi luah man banta? Si pertama kal lebe nina, enda ercakap soal masa ntah pe waktu. Enda banci siidah i bas ayat 11 nina, "Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo." Adi i bas bahasa Indonesia ikatakenna nina, "Ia membuat segala sesuatu indah pada waktuna," ertina erpalasken ayat 11 enda sidatken maka kerina si lit i bas doni enda erpaksa-paksa kepeken. E maka, melalui i bas ayat 11 enda, lit ka empat hal sidatken kita si berhubungen langsung ras kita manusia i bas kita beraktivitas i tengah-tengah kegeluhenta. Kai kira-kira enda? Si pertama lebe, lit ketubuhen ras kematen. Jadi, i bas kita ndalani kegeluhen enda, lit paksana sekalak manusia tubuh, lit ka paksana kita nadingken doni enda. E maka, segala sesuatu indah pada waktuna. Lit ketubuhen ras kematen i jenda kuandingken kita enda desken bagi bunga senina dingen turang. I bas masa pandemi COVID-19 enda pe, melala genduari Morianta enggo erbunga. E maka genduari musim bunga i tengah-tengah daerahta enda. Sada paksa pernah ka kuidah bunga enda mekar, mejile kal kerina. Tapi lit ka sada paksa kuidah bunga enda pe enggo melus, enggo mate. Lanai bo bagi si gelgel. Enda me ateku ngatakenca ternyata kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan iandingken desken bagi bunga enda. E maka kita sebagai tinepa Dibata labo lit gegehta, labo lit ertina kita nggeluh i bas doni enda adi la kin kita ernalem man Tuhan Dibata. Enda me si langsung berhubungen ras manusia si pemena i bas ayat 11 enda si banci sidat. Si peduaken, manusia erdahin. Enda banci siidah i bas ayat 2 ikatakenna, lit ka paksa nabur benih, lit ka paksa ngeruahi. Enda me waktu si ibereken Dibata enda sipakeken guna erdahin. Erdahin guna mempermuliaken gelar Tuhan, erdahin guna encukupi kerna kebutuhenta. Jadi erdahin enda merupaken perintah i bas Dibata nari. E maka i bas kegeluhen enda kita erdahin. Enda me si langsung berhubungen ras manusia i bas paksa enda. Si peteluken i bas kita ndalani kegeluhen enda, lit ka kita menyangkut ku bas perasaan ntah pe pusuhta. Enda banci siidah i bas ayat 4 ikatakenna, lit paksa erceda ate. Tupung kita erceda ate, tentu perasaanta enda pe megogo, ngandung ateta, sedih kal siakap. Tapi lit ka paksana kita meriah ukur, i jenda lit ka mampu kita tersenyum, tertawa, mampu ka kita menikmati. Jadi kukira si enda kerina kuandingken desken bagi tuts piano. Tuts piano labo seri kerina nadana. Lit nada do, lit ka nada B, lit ka nada D. Tapi adi ipersada ketika dimainkan oleh jari, maka itu akan menimbulkan suara yang indah untuk kita dengar. E maka kekelengen Tuhan, ateku ngatakenca Dibata yang mengetahui kerna kegeluhenta. Si peteluken, di samping perasaan bage pe pusuh manusia, ternyata kita, i bas kita ndalani kegeluhen enda, kita pe harus nehken kekelengen nandangi kalak si deban. Enda me si banci siidah i bas ayat 8, ncidahken keleng ate man kerina jelma. Banci ka nge kita nembeh sada paksa. Me bage, erkiteken, ya, la bagi ukurta si reh, erkiteken pengerana ras perbahanen temanta banci sekali erbahanca kita nembeh. Me bage, tapi sekalenda ateku ngatakenca, nembeh enda pe enggo banci sikurang-kurangi. Enggo banci secara perlahan-lahan kita menguasai dirita. E maka kekelengen Tuhan, enda me empat hal si banci sidatken kita i bas ayat 11 enda. Jadi, si peduaken, si banci sidatken kita i bas Kitab Pengerana bindu 3 ayat 11 seh 15 enda, e me si peduaken kita tahu ise kita i lebe-lebe Dibata. Ise kita i lebe-lebe Dibata. Dia membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Terkadang ketika kita mendapatkan sesuatu si la bagi ukurta, kita banci ka bangga, banci ka sakit. Tapi ketika kita menerima pemberian Tuhan, banci sadi ka kita ermeriah ukur. Si menjadi penungkunen man banta, siapa kita di hadapan Tuhan ketika kita mendapatkan si bagi ukurta bage pe si la bagi ukurta? Jangan-jangan ketika kita mendapatkan si la bagi ukurta, kita menjauh dari Tuhan. Kita menganggap Tuhan enda terasa den, jauh, tidak dekat dengan kita. Terlebih-lebih i bas masa pandemi COVID-19 enda. Kerina berjalan dengan cepat perubahan itu. Akibat pandemi COVID, kita harus memasuki kebiasaan yang baru, memakai masker, berjaga jarak, mematuhi protokoler kesehatan. Bahkan kam, kekelengen kami si tading i Serang ntah pe i Cilegon, erkiteken pandemi enda pe enggo mengalami perubahan. Subuk kam erdahin, subuk kam beribadah, subuk kam bersosialisasi, baru-baru enda pe tahun baru, mungkin kam lit si langa mulih erkiteken pandemi enda, lit ka deba kam mulih, lit ka deba kam tading jenda lebe seh makana normal kembali. Enda me ateku ngatakenca, siapa kita di hadapan Tuhan di saat kita ngaloken si la bagi ukurta? Kita menjadi pendoa kah? Kita menjadi pesabar kah? Kita menjadi orang yang menanti pertolongan Tuhan dengan kita berusaha selalu? Atau kita menjadi orang yang putus asa, yang menganggap Tuhan itu jauh, Tuhan itu mati pada saat ini? Kekelengen Tuhan, enda me bagin si peduaken si idatken kita i bas kitab Pengerana enda. Si peteluken, penulis kitab Pengerana enda nuriken kerna kerina si lit i bas ia enda, si lit i bas kita manusia enda, rehna i bas Dibata nari. Enda banci ayat 12 seh 13 banci siidah. E maka banci penulis kitab Pengerana enda ngenanami kesenangen asa umur geluhna, banci ka ia aman, enda tentuna la terlepas arah pemere Dibata. E maka kekelengen Tuhan, yakin kita i bas paksa enda pe, i bas kita bergumul i bas masa pandemi COVID-19 enda pe, kita merasa uga nge enda kebutuhen ekonomi kami, uga nge enda, tapi sekalenda senina dingen turang erpalasken Kata Dibata si so man banta enda, Dibata tetap mereken yang terbaik man banta i bas paksa enda. E maka, adi nina penulis kitab Pengerana enda, walaupun dia sudah menikmati masa senangna, walaupun dia banci man, minem, ermeriah-meriah, ngenanami kerina ulih si rehna i bas Dibata nari, tapi e pe kurang denga iakap penulis kitab enda erkiteken si idatkenna enda merupaken sia-sia i adepen Dibata, adi la kin ia ernalem ras erkemalangen man Tuhan Dibata. E maka kekelengen Tuhan, mari kita erlajar arah penulis kitab Pengerana enda, segelahna kita tetap ngakuken si lit i bas kita enda merupaken rehna i bas Dibata nari. Enda me bagin si peteluken si idatken kita i bas kitab Pengerana enda. Bagin si peempatken si idatken kita, si pertama lebe, tujuan dari perbahanen Dibata enda erbahanca kita tetap malang man baNa. Jadi, lit pe kesusahen, lit pe penyakit, labo enda situhuna nabuhken manusia, labo enda ncedai manusia, tapi tujunna memberikan pendidikan. Artinya ada makna yang kita dapatkan melalui peristiwa-peristiwa yang kita alami pada saat ini. Maknanya e me gelahna banci kita tetap nandai ras erkemalangen man Tuhan Dibata i bas paksa enda, sekalipun situasi kondisita la bagi ukurta. Si pelimaken kekelengen Tuhan, kerina kejadin-kejadin si nai, genduari, ras yang akan datang tidak terlepas daripada Tuhan si ngaturkenca, Tuhan yang memberikan izin. E maka, iajuk kita i bas paksa enda, segelahna ula menilai sesuatu yang terjadi pada saat ini dengan penilaian mata kita, penilaian hati kita, tapi pakaikanlah bagaimana sudut pandang Dibata tetap menilai kita, bahwa kita tetap berharga di mata Dia. E maka kekelengen Tuhan, ternyata memang pe cara pandang manusia dengan cara pandang Dibata tentu berbeda. Adi cara pandang manusia banci saja situasi si la bagi ukur enda erbahanca ia erbebe, erbahanca ia latih kal ukurna, tapi Dibata pe erbahanca kita tetap megegeh, tetap teruji menjadi anak-anak Tuhan si megenggeng, si tetap mengandalkan Tuhan. Jadi, tidak selalu peristiwa yang kita alami ini untuk mencederai kita, untuk mencelakakan kita. Lit ilustrasi bahan kami senina dingen turang. Lit sekalak perbapan, ia dahinna e me mengunjungi sada proyek i bas tep-tep provinsi. Jadi, muat berkat atena ku bandara, ndaratkenca ia i bas gerbangna nari, reh biang ikaratna me ia. Harus itambari, ia pe merawa-rawa, sebab terganggu perjalanan ku bandara. E maka ibaba ku medis, itambari, tambari, ternyata memang ia lanai banci berkat erkiteken pesawatna pe enggo nadingken ia. Merawa kal ia, jungut-jungut kal ia. Gagal kerina, bene aku kerina. Berapa keuntungan yang aku rugikan pada saat ini, nina ka. Memang secara manusia kita melihat bahwa tuhu-tuhu latih erbebe bagi si nanami sekalak perbapan enda. Tapi kai si terjadi, senina dingen turang? La ndekah 1 jam kemudian, tontonna televisi, ternyata pesawatna ndai ndabuh ku deleng, mate kerina penumpang ndai. E maka kai si terjadi? Sengget kal ia melalui peristiwa si alokenna i bas jam erpagi-pagi ndai ketika ia ikarat biang, ternyata enda me cara Tuhan guna nelamatken aku. Enda me cara Tuhan guna mereken keselamaten man bangku, gelahna aku banci tetap terkelin, tetap banci beraktivitas jumpa ras senina turangku i bas pusuhna. E maka kukira melalui ilustrasi enda, senina dingen turang, bukan selalu peristiwa si bagi ukurta si terjadi erbahanca kita malem ateta, erbahanca meriah ukurta, tetapi di saat peristiwa si la bagi ukurta pe terjadi, banci ka kepeken peturah keriahen dingen kemalemen ate man banta i bas paksa enda. Tergantung kita, kita memakai penglihatan kita sendiri atau kita memakai penglihatan i bas sudut pandang Dibata nari. E maka kukira perpulungen si kelengi Tuhan, i bas berngi si peempatken enda, kerina si terjadi i tengah-tengah kegeluhenta enda dengan waktu yang tepat ibereken Tuhan man banta. Labo pernah secara cepat, labo pernah secara kebetulan, labo pernah secara terlambat. Kita yang menganggap terlalu cepat, terlalu lambat, terlalu tepat siakap, tapi diakap Tuhan la lit istilah si bage, kerina tepat pada waktunya. E maka kekelengen Tuhan, jelas kal kata Dibata ngatakenca man banta, segelahna kita banci tetap ernalem. E maka arah ilustrasi tupung Yesus ndahi ku perjabun i kuta Kana pe enda merupaken cara Tuhan di dalam memberikan sesuatu yang sudah habis dengan tepat pada waktunya. Ketika Maria, ibu Yesus, melihat anggur sudah habis di dalam pesta itu, Maria mendatangi Yesus, "Oh anakku, sudah habis anggur, tolong kam siapkan." Tapi kai nina Tuhan Yesus? "PaksangKu lenga bo seh, nande." Tapi senina dingen turang, ketika paksa Tuhan enggo seh tepat pada waktunya, itu membuat suatu kebahagiaan, suatu keriahen man si erkerja enda. Buktina, anggur si biasa menjadi anggur si nomor sada, si elai keluarga nandangi temue si reh pada masa si e. E maka kekelengen Tuhan, yakinlah, paksa-paksa Tuhan, waktu Tuhan tepat pada waktunya. La pernah terlambat. E maka mari siaminken, Tuhan tetap senantiasa bekerja di dalam hati kita. Tujunna kerina segelahna kita tetap erkemalangen man Tuhan Dibata. I bas ogenta si pemena, iajuk kita segelahna banci tetap makeken waktu si ibereken Tuhan guna banci tetap ertoto, erbahan si mehuli, erkemalangen man Tuhan Dibata i bas nimai kerehen Yesus si pedua kaliken. Kita labo sieteh katawari Yesus enda reh si pedua kaliken. Tapi si pastina, kita harus menyiapkan diri kita. Kita harus memberikan hati kita kepada Tuhan, sebab kedatangannya tepat pada waktunya. Kekelengen Tuhan, penutup khotbah ibahan kami e me, mari kita merasakan pertolongan Tuhan. Walaupun tahun 2020 yang lalu yang telah kita lewati Berbagai-bagai rasa kita rasakan, tapi dengan pertolongan Tuhan, berbagai rasa itu pun dapat kita lalui hingga kita tiba di tahun 2021 enda. Siaminken kerina. Adi kam i bas paksa enda ertoto nimai kerehen tuah ku tengah-tengah jabundu, totoken, erdahin kam, berjuang kam. Yakin Tuhan juga memberikan ketika Tuhan sudah waktunya memberikan itu kepada kita. Ketika kam pada saat ini menginginkan sesuatu daripada pekerjaanndu, doakan, lakukan terus. Ketika Tuhan sudah memberi, ngataken bujurlah kam man Tuhan. Ula lupa berekenndu persembahen ku gereja. Adi lenga ibereken Tuhan, tetaplah memohon seperti Maria, ibu Yesus, memohon kepada Yesus hingga pada akhirnya Yesus memberikan apa yang dibutuhkan di dalam pesta itu. Bagi kam pe orang tua kami yang bergumul i bas paksa enda erkiteken pandemi COVID-19 enda, totoken, Tuhan pasti memberikan jalan. Buktina, ibereken Tuhan pemeteh man anak-anakNa, maka enggo lit genduari vaksin i tengah-tengah negaranta enda. E maka kekelengen Tuhan, mari sigejapken Tuhan tetap nampati kita. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu i bas paksa enda. Enggo erlajar kami arah kisah penulis Kitab Pengerana. Iakukenna maka Kam erdahin alu paksa si payo, Tuhan. Enda pe jadi pergegeh man kami i bas paksa enda. Kami yakin dan percaya, di saat suka ataupun duka, Tuhan tetap senantiasa membantu kami. Kam tetap lit man kami, tetap ibegikenndu toto kami, Tuhan. E maka, i bas kinilangasupen kami ndalani wari-wari enda pe, tek kami, Kam tetap si pengasup kami, Tuhan. Segelahna arah si enda banci kami tetap megegeh, ersabar ate, tetap erkemalangen man bandu. Karena kami yakin dan percaya Tuhan selalu memberikan terbaik bagi kami. Enda me Tuhan pertoton kami, iendesken kami ku Kam. Sebab reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen Tuhan, asa bancina, mari radu ras kita tedis. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si siokleamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Ponsius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan, kundul kita, gundari seh kita nehken persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngedesken persembahen pengataken bujurta ibuat i bas Kuan-kuanen 8 ayat 21. Man kalak si engkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala. Rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga. Iher kita ngedesken persembahenta, sipuji Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 420, si endeken bait 1 seh 3. Asa gegeh ras kengasupen, kami neken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kininiten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Mbue tuhu kami aloken pasu-pasuNdu, o Tuhan, kelengNdu igejapken kami, Kam kap si negu kami. Ajari kami ngergaken talenta ras kininiten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Arak-arak tetap, o Tuhan, kegeluhen anakNdu e, gelah ngasup tetap, o Tuhan, makeken si tading e. Ajari kami ngergaken talenta ras kininiten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Gundari masuk kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Mari ras-ras kita ertoto. Kataken kami bujur, Tuhan, banci denga ipepulung kami persembahen kami i bas jabu-jabu kami masing-masing. Pasu-pasu Kam, Bapa, persembahen kami enda, guna perdalanen Gereja Tuhan GBKP Serang Cilegon. Bage pe si tading i bas kami, Tuhan, pasu-pasu Kam, gelah kami pe banci lebih bijaksana makekenca ku kebutuhen kegeluhen kami. Janah bas kesempaten enda pe, Tuhan, banci denga kami ngikuti kebaktian penatalayanen berngi peempatken i rumah kami nari masing-masing. Pulung kami ras keluarga kami, Tuhan. IatakenNdu denga Mamre, Moria, ras anak-anak kami kerina, Tuhan, mbangun ibadah kami, gelah jabu-jabu kami pe reh ngasupna muji ras muliaken gelarNdu si badia. Pasu-pasu Kam, Tuhan, jabu-jabu kami, si sangana sakit, ntah pe si sangana lit perbeben kerna keuangen, si sangana lit perbeben kerna pendahin, ras si debanna. Kam si erkuasa, Tuhan. Kam masu-masusa, Bapa, gelahna kami ndatken serbang pulah i bas Kam nari. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna ngawan perpulungenNdu, gelahna kami ngasup, Tuhan, ngaloken kerina paksa-paksa si berekenNdu man kami. Alu nggit kami erlajar kerna kataNdu. Dingen ngasup kami, Tuhan, makeken kataNdu e i bas geluh kami tep-tep wari. Janah Kam persukuten kami i bas geluh kami, Tuhan. Gelah kami pe ngasup erkemalangen man baNdu saja. Arah kata ras perbahanen kami. Terpuji gelarNdu, Tuhan. Termulia gelarNdu, Bapa. Bage pe i bas paksana gundari, Tuhan. Ialaken kami denga kerna virus corona i bas negara kami. Tuhu megati kami kote, Tuhan, erban kiniteken kami la paguh. Tapi adi nggit kami erlajar kerna kataNdu, Tuhan, belinen kap kuasaNdu asa kuasa-kuasa si deban. E maka alu meteruk ukur, Tuhan, erjimpuh ersembah kami man baNdu. Bentengindu pagarindu kami alu gegeh kuasaNdu, Tuhan. Gelahna virus e pe ndauh i bas kami nari. Kami pe reh ngasupna, Tuhan, ngerembakken diri man baNdu. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga. Ola Kam ertaktak, Tuhan, kerna kelepaken si usur iban kami arah pengerana kami, perbahanen kami. Megati sigel ukurNdu, Tuhan. Bage pe megati sigel ukur sekelewet kami. Tapi keleng ateNdu, Tuhan, la pernah urak wari lepas wari. IpimpinNdu dage kegeluhen rohani kami kerina, Tuhan. Lah kami reh ngasupna ndeher ras Kam, bage pe ndalanken kebenaren kataNdu. Ula tadingken Kam kami, Bapa. Enda me dage pertoton syafaat kami, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Kami reh ertoto ras ngataken bujur. Amin. Perpadanen ras Tuhan. Turang ras senina, tangkas man banta maka kerina paksa-paksa e reh i bas Tuhan nari. IberekenNa man banta lako nerusi kegeluhen i doni enda, janah sura-surana gelah kita setia man baNa. Tep-tep kesempaten e meherga, sabap banci saja labo reh e dua kali. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 181, siendeken bait 1 ras 4. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang adi taneh kuutus. Dame Surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku, Ia si kawalisa, amin kai pe reh man bangku, aku ijagaina. Iteguna tetap tanku, i bas keleng atena. Segedang-gedang geluhku, kuikutken me Ia. Segedang-gedang geluhku, kuikutken me Ia. Mari ras-ras kita mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah. Dalani tep-tep paksa si ibereken Dibata man bandu. Setia dingen malang man baNa, sabap Ia ngaturken si mehulina. Si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Amin. Amin.